والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واعلموا, вайна ха деза, أن الطريق في رياضة الصبيان, бераш кхедаргахьа бола никъ, من أهم الأمور, дин чухь, бусалба дин чухь эггара толашагӀа долча белхаех болх ба дас-нанас дезал кхебар. وأوكدها, чӀоагӀагӀча белхаех болх ба. والصبيان, бераш, أمانة عند والديه, даьна-нанна гарга Дала хьаденна аманат да из. Дала къематдийнахьа хоаттаргдолаш, дӀадехаргдолаш. وقلبه الطاهر, цу берий цӀена дог, جوهرة نفيسة, деза жовхӀар да из, خالية, цӀена жовхӀар да из, عن كل نقش وصورة, масса долча йоазонах, шийна тӀехьа йоазув доацаш, шийна тӀехьа догӀам доацаш, цӀена да берий дог. وهو, из берий дог, قابل, къоабал ду цо, لكل ما نقش, цу тӀа ӀотӀаяздаьр къоабал ду цо. ومائل, тувжаш да из, إلى كل ما يمال به إليه, шийга товжа мел даьча хӀаманга товжаш да берий дог. فإن عود الخير, цу бера дика Ӏомадой, وعلمه, цунна дика дар дӀахьехе, نشأ, из бер хьакхув, عليه, цу дикача хӀаман тӀехьа. وسعد, даькъала хул из, في الدنيا, дунен чухьа, والآخرة, къематден чухьа. وشاركه, тӀаккха цу бераца цу доакъалонгахьа юкъе вода, في ثوابه, из тоаваларгахьа, из даькъала хиларга хулаш болча маьлагахьа, أبوه, цун да юкъе вода, وأمه, цун нана юкъе дода. وكل معلم له, цунна хьийха мел хьийхар вода, ومؤدب, цунна гӀулакх мел Ӏомадаьр вода. وإن عود الشر, цу бера во Ӏомадой, وأهمل, из теркал ца деш дите, إهمال البهائم, хьайба теркал ца деш дитарах тарра, хьайба хӀама ца хьехаш хиларах тарра, цу бера хӀама ца хьехаш из бер дите, شقي, даькъаза доал из. وهلك, хӀалакхул из. وكان الوزر, тӀаккха из хӀалакхиларах, из даькъаза даларах дола къа, في رقبة القيم عليه, цунна тӀаэтта долча даь-нанна фоарта тӀа хул тӀаккха. والوالي له, из бер кхедаьчоа тӀа хул тӀаккха. وقد قال الله تعالى, лакха волча Дала аьннад Къуръан тӀа, عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, قوا أنفسكم, шоай дегӀамаш лораделаш, وأهليكم, шоай дезал лорабелаш, نارا, жожагӀатенах, йоах Дала. ومهما كان الأب والأم, даи нанеи долча хана, يصونه, из бер лорадеш, عن نار الدنيا, дунен цӀерах из лорадеш хилча, فبأن يصونه, из бер лорадар-м, عن نار الآخرة, къематден цӀерах, أولى, толашагӀа да хьона. وصيانته, из къематден цӀерах из бер лорадар, بأن يؤدبه, цунна гӀулакх Ӏомадарца да, цунна хоза гӀулакх Ӏомадарца да. ويهذبه, из бер цӀендарца да. ويعلمه, цунна Ӏомадарца да محاسن الأخلاق, хозагӀа дола гӀулакхаш. ويحفظه, из бер лорадарца да من القرناء السوء, воча новкъостех. ولا يعوده, цу бера ца Ӏомадар да التنعم, масса долча хӀамангахьа ниӀмат ийдар. ولا يحبب إليه, цу бера ца дезадарца да, цунна дезийта йиш яц, الزينة, хозал езийта йиш яц, والرفاهية, паргӀато езийта йиш яц. Нагахьа санна Ӏа цунна из езийте, Ӏа цунна масса долча хӀамангахьа ниӀмат эца, паргӀато лой, فيضيع عمره, ший ха зехьа йоаю цо, في طلبها, из паргӀато, из хозал лахаргахьа. إذا كبر, из воккха хилча. ТӀаккха فيهلك, хӀалакхул из. هلاك الأبد, даим хӀалакхул из тӀаккха. بل, бакъда, ينبغي, тоам ба, أن يراقبه, из бер зер, من أول أمره, из кхе волавеннача хана денз, юххьанца денз зе веза из. فلا يستعمل, дас оттаве йиш яц, في حضانته وإرضاعه, из бер кхедаргахьа, из бер докъадаргахьа, إلا امرأة متدينة, динахьа йола кхалсаг мара. تأكل الحلال, хьанал хӀама дуаш йола кхалсаг мара. Цунна дӀахьокхаш йола шура хьаналча хӀамах хила еза. فإن اللبن الحاصل من الحرام, хьарамча хӀамах хьахинна йола шура, لا بركة فيه, цунгахьа беркат хургдац. فإذا وقع عليه, тӀаккха цунна тӀехьа дежача, цу хьарамча хӀаман тӀехьа дежача, نشو الصبي, бер кхедар цу дежача, انعجنت طينته, цу бера дегӀ хьакху, цу бера дегӀ хьахул, من الخبيث, бӀехача хӀамах хьахул из тӀаккха. فيميل طبعه, тӀаккха цу бера дегӀа оамал тувш, إلى ما يناسب الخبائث, бӀехача хӀамах тоам беш долча хӀаманга тувш тӀаккха. ومهما رأى, даьнна бӀаргадайнача хана, فيه, цу берагахь, مخايل التمييز, из бер кхетамча кхаьчад-кх, 6 шу, 7 шу даьннад, 5 шу даьннад аьнна, кхетам бола ханаш цунга кхаьчача, فينبغي, тоам ба даьнна, أن يحسن مراقبته, тӀаккха из ер кхы а хозагӀа де деза цо, кхы а чӀоагӀа кӀийлен ха веза из цунна. وأول ذلك, из цунна хьалха из кӀийлен ха веза ха, ظهور أوائل الحياء, цу бера эхь хета юхьигаш гучаялар да, из эхь хета валар. فإنه, из бер, إذا كان يحتشم, из эхь хета доладелча, ويستحيي ويترك بعض الأفعال, цхьадола белхаш дуташ, эхь хеташ из волавелча, فليس ذلك, из дац хьона, إلا لإشراق نور العقل عليه, хьаькъал лур сийрда далар бахьан долаш мара дац хьона из. Из бер хьаькъал чу волавалар мара дац хьона из, хьаькъал волавалар белгало я хьона из. حتى يرى بعض الأشياء, цхьадола хӀамаш цу берага гу, قبيحا, ийрча долаш гу, ومخالفا, духьала еш гу, لبعض, цхьадолча белхашта. ТӀаккха فصار, из бер хул, يستحيي, эхь хеташ, من شيء, цхьадолча хӀамах эхь хеташ хул из, دون شيء, цхьадолча хӀамах эхь ца хеташ. وهذه, иштта из бер кхер, хӀамах эхь хеташ хилар бер, из هدية من الله تعالى إليه, Дала цунга денна долаш дола совгӀат да из. Иштта из эхь хеташ хилар. وبشارة, кхаъ ба из. تدل, тӀанийсвеш, على اعتدال الأخلاق, цун гӀулакхаш, оамалаш хоза хилара тӀехьа, وصفاء القلب, цун дог цӀена хилара тӀехьа. وهو, из тӀаккха, из иштта долаш дола бер, مبشر, шийга кхаъ баьккха да из, بكمال العقل, хьаькъал дизза хургда хьона цун аьнна кхаъ болаш да из, عند البلوغ, из 15 даьлча. فالصبي المستحي, эхь хеташ дола бер, لا ينبغي, тоам бац, أن يهمل, теркал ца деш дита йиш яц тӀаккха. بل, бакъда, يستعان, гӀо лохаргда, على تأديبه, цун гӀулакх Ӏомадара тӀехьа, بحيائه أو تمييزه, цун кхетамца, цун эхь хетарца, цун гӀулакх Ӏомадара тӀехьа гӀо лохаргда. وأول ما يغلب عليه, цу бера тӀа эггара хьалха котдоалаш дар, цунгахь дукхагӀа хулаш дар, من الصفات, куцаех малагӀа да аьлча, شره الطعام, даа хӀама сутара хилар да из бер. فينبغي, тоам ба даьнна, أن يؤدب فيه, цу даа хӀамангахьа цун гӀулакх Ӏомаде деза дас-нанас. مثل أن لا يأخذ الطعام إلا بيمينه, аьтта кулгаца мара яа хӀама хьа ма эцалахь ала деза цунга. Из Ӏомаде деза. وأن يقول عليه, ше хӀама дуача хана, بسم الله عند أخذه, даа хӀама хьаэцача хана, بسم الله الرحمن الرحيم алалахь аьнна Ӏомаде деза. وأن يأكل مما يليه, шийна хьалхашка латтачунах даалахь, наха хьалхашка ма кхувдалахь, аьнна, хьалхашкачох даалахь аьнна Ӏомаде деза. وأن لا يبادر إلى الطعام, даа хӀамага чехка ма елахь, قبل غيره, кхывар Ӏохалале хьалха даа водаш Ӏо ма хувшалахь аьнна, из хьалхадаккха деза. وأن لا يحدق النظر إليه ولا إلى من يأكل, хӀама дуаш багӀача наха даа хӀама бара ма хьежалахь ала деза. ТӀатоӀабе бӀарг тӀа лоаттабеш бара ма хьежалахь ала деза. وأن لا يسرع في الأكل, хӀама чехка ма даалахь аьнна. Из чехка дуаргдоацача Ӏомаве веза. وأن يجيد المضغ, Ӏа хӀама дуача хана Ӏовшар, геттара хӀама дика Ӏовшалахь. Ӏовша ца Ӏовшаш, хӀама Ӏо ма даалахь аьле, хӀама Ӏовшар геттара делахь аьнна Ӏомаде деза цунна. وأن لا يوالي بين اللقم, цхьа чӀегалг багах елачул тӀехьагӀа из Ӏочуяьлча цхьаькха багах ехкаш, из чӀегалгаш сиха бага ма ехкалахь, бага йоалар Ӏочуйий мара тӀаккха ма яалахь, шоллагӀъяр бага ма йолалахь аьнна, из Ӏомаде деза цунна. ولا يلطخ يده ولا ثوبه, хьай кулгаш бехьа ма делахь хӀама дуача хана, барзкъа бехьа ма делахь, хьай кулгаш барзкъа Ӏо ма хьекхалахь ала деза цунга. وأن يعود الخبز القفار في بعض الأوقات, цхьайолча хана чухь йокъаенна маькх яле а, цох пурхаш Ӏолегаш бале а, йокъаенна, йокъа хӀама, шира яьнна хӀама яа Ӏомаве веза из. Шийна тӀехьа пурхаш гулбе, из баа Ӏомаве веза из. ويقبح عنده, цу берагара ирча даккха деза дас-нанас, كثرة الأكل, хӀама дукха даар. ХӀама дукха дуаш ма хилалахь. بأن يشبه كل من يكثر الأكل بالبهائم, хӀама дукха дуаш вола саг хьайбах тара ва хьона аьле. Из дукха хӀама даар цу бера дезалургдоацаш, иштта хьеха деза цунна. وبأن يذم بين يديه الصبي الذي يكثر الأكل, дукха хӀама дуаш вола саг во ва хьона, хьал иштта ва хьона аьле, дукха хӀама даарах юхадаккха деза из бер. ويمدح عنده, цу берагара хеставе деза, الصبي المتأدب القليل الأكل, кӀезига хӀама дуаш дола бер, хоза гӀулакх долаш дола бер, дӀахьал, дӀара бер хоза да хьона, дика да хьона, аьнна, из оамал Ӏомае еза цун. وأن يحبب إليه, цу бера дукха дезийта деза дас-нанас, الإيثار بالطعام, шийна ца дуаш кхычоа даа хӀама дӀадалар. Шийна дезе а кхычунга из дӀакховдаддар Ӏомаде деза цо цунна. وقلة المبالاة به, цу даа хӀамаца кӀезига бала хилар. Еррига уйла цу даа хӀама тӀа хургйоацаш, из Ӏомаде деза цо цунна. والقناعة بالطعام الخشن، أي طعام كان, моллагӀа яа хӀама яле а, шийна Ӏооттаяьча яа хӀамаца кхоачам бар. Кхыдар дац яхар, шийна Ӏооттаяьча даа хӀамаца кхоачам бар Ӏомаде деза цунна. وأن يحبب إليه, цу бера дукха дезийта деза дас-нанас, من الثياب, барзкъаех, البيض, кӀай барзкъа, دون الملون والإبريسم, даьрий дукха ца дезийташ, геттара басар даь, сийрда бесаш, тоам боацаш дола бесаш цунна дукха ца дезийташ. ويقرر عنده, цунгара соцаде деза дас-нанас, أن ذلك, из геттара сийрда барзкъаш, геттара тоам боацаш бесаш дола барзкъаш, شأن النساء والمخنثين, кхалнаьхеи кхал маӀа боацача наьха белхаш да уж, цар Ӏадат да из, аьле, из Ӏомаде деза цунна. Геттара ший тайпара басараш дола, бесаш дола барзкъа цо тӀадувхаргдоацаш. وأن الرجال, къонахий мишта хила беза аьлча, يستنكفون به منه, цу сийрда барзкъах, цхьа чам боацаш бесаш долча барзкъах юхакхеташ хила беза хьона къонахий, аьнна, ала деза. ويكرر ذلك عليه, из къамаьл чӀоагӀа деш, цу къамаьла тӀа хьакхеве веза из тӀаккха. ومهما رأى, цу даь-наьна бӀаргадайча, على صبي, бера тӀа, ثوبا, барзкъа, من إبريسم, даьрех, أو ملون, е геттара маӀа сага тӀадувха тоам боацаш дола бесаш долаш дола барзкъа тӀадийхача, фу де деза аьлча, فينبغي أن يستنكره ويذمه, из цун берагара ирча даккха деза из барзкъа, из бос ирча баккха беза, е тӀа ма дувхалахь ала деза. ويحفظ الصبي, из бер лораде деза дас-нанас, عن الصبيان الذين, цу берех, عودوا التنعم, геттара ورفاهية, паргӀато, дунен чу ниӀмат эцар, дикагӀа мел дола хӀама леладеш дола, паргӀато леладеш дола бераш, цу берашца цхьана из гулдалара ший бер лораде деза цо. ولبس الثياب الفاخرة, доккхал деш дола, деза барзкъаш тӀадувхаш долча берах цунца дӀагулдаларах ший бер лораде деза цо. وعن مخالطة كل من يسمعه ما يرغبه فيه, цо дунен чу паргӀато эцийта, дунен чу хозал эцийта, цунна деза мел деш дола хӀама, цунна из дӀахоза мел деш дола бер, цу берах, цу берашца гулдаларах, из ший бер лораде деза дас-нанас. فإن الصبي, бер, مهما أهمل في ابتداء نشوه, из кхера дӀадолалуча хана Ӏа из теркал ца деш дите, خرج في الأغلب, дукха йолча хьалагахь из бер хьакхув, رديء الأخلاق, оамалаш во йолаш, хоза гӀулакх доацаш, كذابا, оапаш бувцаш, حسودا, хьагӀ еш, سروقا, хӀамаш лечкъаеш, نماما, мотт бетташ, ذا فضول, сов къамаьл деш, وضحك, ирча делаш, وكياد, мекар долаш, ومجانة, эгӀар гучадоахаш, шийгахь тоам боацаш хул из бер, Ӏа из долалуча хана кхе ца дой. وإنما يحفظ, из бер лораде деза, عن جميع ذلك, цу массадолча хӀаманах, بحسن التأديب, хоза цунна гӀулакх Ӏомадарца. Хоза гӀулакх Ӏомадар. ХӀана аьлча пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьннад, мизан тӀерца тӀехьа хоза гӀулакхал безагӀа болаш бола саго мухь тӀабуларгбац, аьнна. Лукъманул-Хьакима аьлар, аьнна доагӀа, ший воӀага: «يا أبت, са да», аьнна, цо воӀо шийга аьлча, «أي الخصال من الإنسان خير؟» Къонахчунгара эггара хозагӀа долча белхаех хоза болх малагӀа ба аьлча, قال, Лукъманул-Хьакима аьлар: «الدين, дин да хьона», аьнна. قال, тӀаккха цун воӀо аьлар: «فإذا كانت اثنتين, цхьа болх дин хилар ма дий хоза, ши болх цунгахь хоза болаш хулаш хилча, малагӀа да аьлча?» قال, цо аьлар: «الدين والمال, рузкъеи дини да хьона», аьнна. ТӀаккха цу воӀо аьлар: «فإذا كانت ثلاثا, кхо болх цунгахь хулаш хилча, малагӀа кхо болх ба цун хозагӀа бар?» аьнна. قال, Лукъман-Хьакима аьлар: «الدين والمال والحياء, дин да хьона, рузкъа да хьона, эхь хетар да хьона», аьнна. قال, тӀаккха воӀо аьлар тӀаккха: «فإذا كان أربعا, биъ болх цу къонахчунгахь хулаш хилча, малагӀа биъ болх бар уж хозагӀа бар?» аьнна. قال, Лукъман-Хьакима аьлар: «الدين, дин да хьона, والمال, рузкъа да хьона, والحياء, эхь хетар да хьона, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона», аьнна. قال, тӀаккха цу воӀо аьлар: «فإذا كانت خمسا, пхи гӀулакх цунгахь хулаш хилча, малагӀа пхи гӀулакх леладар къонахчо хозагӀа дар?» аьлча. قال, Лукъман-Хьакима аьлар: «الدين, дин да хьона, والمال, рузкъа да хьона, والحياء, эхь хетар да хьона, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, والسخاء, камаьрша хилар да хьона», аьнна. ТӀаккха хаьттар ялхазлагӀа цун воӀо: «فإذا كانت ستا, ялх гӀулакх къонахчунгахь хулаш хилча, малагӀа гӀулакхаш хургдар?» аьлча, قال, Лукъман-Хьакима аьлар тӀаккха: «يا بني, хӀай са воӀ», аьнна, аьлар цо. «إذا اجتمعت فيه الخمس, из аз хьога дӀадийца пхи гӀулакх цунгахь, цун дегӀах доаллаш хуле, уж пхи гӀулакх, فهو, из, نقي, цӀена саг ва хьона из, تقي, Даьлах кхераш саг ва хьона из. ولله ولي, Даьла вали ва хьона из. ومن الشيطان, шайтӀанах بريء, цӀена ва хьона из, аьнна, аьлар йоах Лукъман-Хьакима. Дала нийса наькъа тӀа нийсдолда вай.